Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin iti naimbag ken nagasat nga aldaw, sa dino man a lugar ti ayan nyo ita. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaan, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikan biag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan, nga Albert, manipod ili ti Santiago, probinsya ti Isabela. Kastoy man ti surat ni Albert. Dear Miss F, kas pamasungat to'y nanumo a surat ko, makablaawan kayo man pay amin, nga awan ti malabsan. Nang nangruna kada kayo amang bukbukal, kadagiti drama a maipatpatangatang dito'y YouTube. Kas tamaten kadagiti padak a naayat a dumdumngeg dito'y programa. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Albert. Tubuak ti ili ti Santiago, manipod probinsya ti Isabela. Agtawanak itan iti nasurok 50. Ngam ti padas ngay nakibinglay kat napasamak, idi kapanbanwagak paylaang. Patsyak apakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadag iti makangeg toy padas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo, Elsie. Oh, malo, si kamot gayam. Imbag man ta nakapasyar kan. Ay, agberbero kak nga rod iti mabalin ko akais-istorya. Nagsakit nga min ti ulok. Kapo kadag iti agsisinnumbang ira problema. Oh, ala, agtugaw ka pa, mare. Agi amanak, mare. Anya ka diti ko nam a problema, mare. Ay, kuwa, mare. Busy kan samot. Wen nga rod, mare, ilislistak man dagiti naibusan at agilako dito'y grocery. Itikas na, awan to ti malipatak nga alaan inton umay titrak nga agdel-deliver. Ang ibagam lataan no anya da ita, mare, si sasagana ak nga agdengag. Ay, ti asawak, mare. Saan mo tin nga umawawag? Malaksid iti da ita. 2 bulanan asaan ang nagpauit. Anya, ay sus, amangan kit dimot no agsakit. Ay, sabalit agparparik na kanyak, Elsie. Amangan kit din no adda babae na iji Saudi. Malu, agpada nga adda iji abroad ti asawa ta. Ngamjak pinagatapan iti madin ni Albert. Ngamin, adda pa nagtaliko kan kuana. Kasta ka kumamot iti asawam. Ay, adda ka di amamom kadagiti katrabaho na. Number ti cellphone, wenno telepono iti kumpanya nga ayan na. Awagam, iti kasta maamwam no anya tinapasama kin ni Romy. Ay, saan mat asigod akas dyan ni Romy? Ti asawak ti umawawag. Unay lakit din ayan ni Albert. Kanayon arong timing ti iaawag na. Song batak labiit, Mari, Hello, Lakay. Madamdamakan ton nga umawag. Wenno inton bigaton. Busy akpay ngamin ita dito'y grocery. Asikaswak pa'y ti bakery kan laundry shop inton madamdama. Pasensya kan Lakay. Baliwam tulaangan ti umawag, Juan.
Apa yan nalitay ka, Albert? Saan mo kandi manan na nakasarita ni misis mo? Ay, nakasaritak pare. Ngam kasi ti sigod. Nabit kami lang nagsarita, tagdardaras ni Elsie. Apa ngay ka no? Ada ka di papanan na, kasta? Awan mo't hindi. Ada siguro dagiti agatang iti grocery. Ken asikaswan na pa'y kano dagiti daduma negosyo mi. Panag ko nakit naragsak ti asawam kadagiti negosyo yo di Pilipinas, pare. Huwag nga ron. Manipod na rugyan lang dagiti negosyo mi. Awan mo't oras na kanya kon. Nalipatan nan sa amalidlidayak mo't dito pare. Isungarot arumbang lang nga sumurot ka kanyak inton bigat, pare. Intag pasya. Pasyaran tati lugar at ambayan dagiti pada tayo nga OFW dito Dubai. Masigurado, malipatan ti asawam. Ay, stay, ti panikot mo. Sika talaga pare sa amin. Tila lablabidem. Agaw ko lang, tayo pare Albert. Angam nasaysayat, nasumurot ka kanyak inton bigat. Ado ti mama mo, Mijay. Among Albert, nakaragragsakak ita. Ngamin, nakadwada ka nagpaspasyar ka da sa amin. Talaga anangaw ka mata niya. Kasta ang ngamin, nakarkaro ti kinataar mo no kasta nga umis-isam ka. Pudno ka di dayta? Uwan ko na kuma. Ala, gapoy ti dayta ngayon pagam. Ilibre ka man iti merienda itong madamdama? Ay nawaw, kayat ko unay dayta Albert. Ngamput no ti imbagak. Pero angaw, nataer ka talaga. Kinapudno na, ag gustong ak unay kan ka. Iso na lang, pansin ka. Pasensya kan biyang ka. Anta na asawa. Wan, ngam awan mo ti asawam dito saan ka diya? Saan nanto ama-amuan noan niya ti aramidam dito Tinasaya surutan tanda giti kakadwata. Amangan no birbirukan datan. Di mo ka di kayat as asikaswak anasaya at impundar ta negosyo. Wen, adda akong dita bakit? Di na kumamatliplipatan Ureagin na dayuta. Panunutom lat ako mamati obligasyon mo kasasawak. Uray makumikom ka. Ada ko malatamat oras mo kanyak baka? Drama ka man ako nakon, lakay. Ay, nagbaliw ka na bakit? Albert, sa anak nagbaliw. Si kamot ngamin, puro rong timing ti iawag mo. Iso adinak makasarita iti mabayag. Kan numaminsan, talaga adinak makasarita. Gaputa makumi kumakadagiti negosyo ta. Basol ko pa'y gaya man, no apay akailiw ka. Ayun, sige. Bayam, mga ramidak itiwagas, tapno sa anak mailiw kan ka. Ay, makamuka man laangan. Malabaliwan tanto tagsarita inton sa anin anapudot ti ulom. Sige, bye. No kasta, ada saan nyo ang nagkinaawatan iti asawa, Mare? Kasanumat ngamin, Mare. Saan ang makauawat? Iso ajak pailaan kayat akasarita. Ay nati na saya at Mare, urnusan nyo adagos ti saan nyo ang nagkinaawatan nga agasawa. Ha? Inton kuan, maitulad kayo kada kami ka ni Romy. Ha? Apay, kumusta kayon iti asawa, Mare? Ay, iso asaanan nga umawawag ka nagpawpaw iti asawa, ngamin adda babae na. Anya, nakaamuam nga iti dayta, Mare. Namuak iti maysa kadag iti katarabahuan na. Nagsakit, Elsie. Agbabawi ak anang iduron ken kwa na tapno ag abroad. Malo. Iso asi ka, Mare, di mo iduron iti sulisog ti asawam. Saan adakas ti ag negosyo, ngam ikammat iti oras ti asawam. Adalo man ti Rabi. Ngam talaga atyak maalat iturog ko. Saan ang maikat iti panunot ko dagiti imbagbaga ni Malo?
Malagip ko lakit nga ti imbaga ni Albert. Itinaudi apa nagsarita mi. Agaramid ka no itiwagas tapno di nakkailiw. Anya nga tati kayat na asawan ni itiday tiyang imbaga na. Aguray ka. Amangan ket dimat no balak na tiyang babae. Saan mat siguro? Saan ko mamat, Diyos ko? Diyak kayat amadadaal ti pamilya mi. Diyak lakit di kabailan no mapukaw ko ni Albert. Ay atak ti asawak. Sapay ko matalawlawagam ti panunot na, Diyos ko. Di mo ko maitulok ang masulisog. Anyamatan, tila sumsumrak iti panunot ko. Tinasayaan, iyon ko man kit iti radyo. Agdengagak pailaang pangalalaak iti turog ko. Hala, kadag iti papagayan tayo iti tangatang. At naman may sa palagip tayo. Daytoy ket palagip lang kadag iti misis nga adda asawa na iti abroad. No kasano ti kinalailo yo kadag iti mister yo idi adda da pay lang diti Pilipinas. Mas nakarkaro pa iti kinalailo yo ita. Tadada na iti balasyo taaw papagayam. Ita tadada iti adayo iparik nayo kadakwada tinalaos sa panagayat yo. Kanayon yo ida nga kumustaan. Ikanyo ida iti oras yo, babaan, iti kanayon nyo apan nakisarita kadakwada iti cellphone, wano iti messenger, kanayon nyo alaglagipen, papagayam, nariga, ti ada iti adayo. Ngamin, no adada iti adayo, as asidegme, ti pan nakasulisog da. Saan ko mamay? Diba? Yat adayong kadi, di mo ipalubos ang masulisog ti asawa. Ken daytoy pay papagayam ko ida. Saan aga po tay ayaten na kayo ti asawa yo ket sandan ang masulisog iti sabali. Iso aron bang nalangat parik nayo kadakwada nga ura agin nadayo kayo ket adda kay latta dita para kadakwada. Iti kasta adamot inspirasyon da nga inaldaw iti panagtrabaho da. Kang runanti amin, papagayam, may adayuda iti sulisog, ken awan ti marakra a pamilya. Okay. Ang subli ito'y pagayam nyo, kalpasang, kadagiri sumagmamano apalagi, manipon iti master ko doon. Ay, nakabasolak samatan kin ni Albert. Masapul ang makabawi ak iti asawa. Saan ka sumurot inton bigat? Kunan, pare? Uwan pare. Apay ngay? Naragragsak mo itlang no adda ka, pre. Kan may sa... Birukan na kanipiyang ka. Daytagan nga rod. Narikat. Diyak kaya tamang namnama kanyak ni Bianca. Kahit patulam nga minan na. Nagpintas ni Bianca. Siksi. Kahit kaupubingan na pa'y lang. Saan pa'y alaspag? Napintas ti pamagina sika. Di mo pa'y sigurado aparagsakan na kadayjay iti sumagmamanula nga bulan nakadatay ditoy. Basol iti Diyos ti kahit mong aramida pare. Kaan may sa ay ayatek ti asawak. Iso asyak ti umadayo ka ni Bianca. Nani. Ada nag-text ka. Amang ano ni Bianca? Ni Mat Elsie. Hello, honey. Pasensya kalakuman idi na minsan nga aldaw. Sapay kuma, tadi na kun kaungat. Sorry, lakay. I miss you so much. Uy, ayos. Okay kamin ka ni Elsie, pare. Nakalala ilumanan kanyak ti asawa. Hi, Albert. Oh, Bianca. Apay nga da ka dito eh. Kailiw ka nga minan. Apay nga'y adi ka matan sumursurot kini Sami. Iwasan na ka di. Kuha, Bianca. Amumat nga dan asawak. Ken pagayam lang ti pangibilbilang akan ka. Ngam Albert, ay ayatan ka. Amok, kan mariknak nga ay ayatan nakmat. Saan ka di? Pasensya ka na.
Ang magbirok kalangan iti sa bali nga ayatem. Kas na kon. Addan asawak. Albert. Ado dagiti babarupay dita. At least, mabalinda ka nga kalaysa. Pangasim yan ka, ha? Lipatin na kon. Sana siyak ti lalaki aparakan ka. Nakaimpake ka talaga na, pare. Wan pare, excited ang nga na makaawi di Pilipinas. Sige nga Siyempre, excited ah. Ngamin, makita ka man ang ti pamilyak. Sami. Sana kung nagsubli dito Ag tinulong kami langan iti asawa kadag iti negosyo mi. Diyak kaya ti mayadayo iti pamilyak. Kastamit lang ti balak ko, pare. Ag negosyo aklangan. Nagrigat nga paiso ti mayadayo iti pamilya. Kinapudno na, pare. Ado ti na amiris ko kapukon ka. Iso manipod ita. Agbalbaliw akon. Albert Lakay, di ka kadipay nalpas. Agur-ura yan dagiti ubing itilugan. Hey, maya kon. Anya kay? Mapantan ba kay? Ay na. Nataer at talaga to'y asawak. Uray addan edad na. Kat siyempre, napintas mo ti asawa? Mangbola ka man la ako na akon. Ay na, nagbiit nga agpayso ti panaglabas ti panawanan niya. 25 years na nga agasawa. Wen, kat nakalpas mo ten iti panagadal nagiti anak ta. Ita, agkalay sa tamanan. Imbaglaangan, tasaan nga intulok ti Diyos ti panakarakrak ti pamilyata. Idi adda ka pa ilang iti abroad. Wen nga rod bakit? Agyaman tayo ti Diyos. Ngamin, di na binaybayan ang masulisugak. Ket aging kay ta. Naragsak ti binukil ta a pamilya. Makunak a nagasatak, gaputa na ilisiak iti sulisog, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw. Napaadal mi met dagiti tallo nga anak mi, kat professional da amin itan. Iso na laeng, tamakumikom damet kadagiti trabaho da, isong aging ga itakat awan pay makuna nga apo komi. Ngam oray no kasta, makunak anaragsak kami, ngamin agdadan na kami met asang kapamilya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Albert. Ken ka pagayam, Albert. Ado dagiti agkalikagom amapan iti balasiw taaw. Iti kasta ket maikanda iti nasayaat a panagbiag dagiti pamilyada. Makapaladingit laeng numaminsan. Ngamin, adda dagiti daddumang agpaituray kanisulisog nga iso ti agbalin agapo ti pannakarakrak ti maysa a pamilya. Ngem no agturay ti panagayat iti pamilya, di kanto masulisog. Ipasagapsep iti kaunggan dagiti innak ken amma ti bilin ti Dios. Dakkel a tulong daytoy ket mapaglan ti pannakarakrak ti maysa a pagtaengan. Alakastan pagayam, Albert, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.